Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Дунейы цӕуы егъау ивддзинӕдтӕ политикон ӕмӕ экономикон царды. Уыдоныл ныхас кодтой ӕппӕтадӕмон наукон-практикон конференцийы. Конференци гом кӕныны кадджын мадзалы бацархайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Хистӕр фӕлтӕрӕн арфӕ кӕнӕм ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ ахсджиагӕй бакуыстой, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зоной се взаг, се гъдау, сӕ культурӕ. Ирон ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ ӕмӕ национ кӕфтытӕ сӕйрагдӕр та бӕлвырддӕр ныхас кодтой кӕхцы бӕрӕгбоны ӕгъдӕутты тыххӕй. Сабитӕн ма сарӕзтой алыхуызон дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ дӕр. Программӕ «К родным истокам» архайды тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Кӕддӕриддӕр кӕрӕдзи уӕлхъус ӕрбалӕууынц, зын уа, цин уа, ау, уӕлахиз лӕппутӕ нӕм ахӕм домбай лӕппутӕ нӕм ис. 100 азы сӕххӕст Ирыстоны рагондӕр ӕмӕ кадджындӕр хъӕутӕй иу Фарны хъӕуы бӕрӕгбоны фӕдыл кадджын мадзалы бацархайдтой хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Уӕлӕмхасӕн ӕфсӕддон дӕлхайӕдтӕ саразын Сергей Меняйло бабар кодта республикӕйы районты сӕргълӕуджытӕн радон аппаратон ӕмбырды. Регионы разамонӕг фӕнысан кодта, къордтӕ ӕппӕт мадзӕлттӕй дӕр ӕххӕстгонд кӕй ӕрцӕудзысты. Сергей Меняйло бафтыдта, ныридӕгӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы не мзӕххонтӕ хъӕбатырдзинад кӕй ӕвдисынц. Ныхас цыд регионы эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц къуыримӕ фӕфылдӕр 18%, уый хыгъд фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын ма рох кӕной. Уавӕрмӕ цӕуы лӕмбынӕг цӕстдард. Ӕмбырды ма дзырдтой ног ахуырадон азмӕ цӕттӕдзинадыл профилон министр Алыбегты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы скъолатӕ сты ифтонггонд. Фӕндзӕм сентябрьмӕ баззад ӕрмӕстдӕр скъолаты алывӕрстӕм базилын. Куыд ма загътой, афтӕмӕй се ппӕт фыццӕгӕмкъласонтӕн дӕр республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй ратдзысты лӕвӕрттӕ. Аппаратон ӕмбырды фӕстӕ бӕрнон кусджытӕ хицӕнӕй ныхас кодтой скъолаты цӕттӕдзинады фӕдыл. Сӕрдариуӕг дзы кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Архайдтой дзы дзуапдӕттӕг министрадты разамонджытӕ ӕмӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компаниты минӕвӕрттӕ. Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ, бындурон цалцӕджы фӕстӕ цӕттӕ сты фараст скъолайы. Дыууынӕм сентябрьмӕ ма сыл бафтдзӕн ӕртӕ. Мӕйы фӕстӕ та ма рацарӕзт фӕуыдзӕн авд ахуыргӕнӕндоны. Бӕстыхӕйтты аивгӕнӕн куыстытӕ регионы разамонӕг бабар кодта фӕтагъддӕр кӕнын. Сергей Меняйло куыд зӕгъы, афтӕмӕй 2024 азмӕ ӕппӕт скъолаты дӕр хъуамӕ ифтонггонд уой терроризмы ныхмӕ сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй. Межрелигиозный диалог как основа мира на Балканах дыууын ӕстӕмӕй ӕртынӕм августы онг Дзӕуджыхъӕуы цӕуы ӕппӕтадӕмон наукон-практикон конференци. Йӕ байгомы мадзалы бацархайдта Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ дунейы цӕуы егъау ивддзинӕдтӕ, политикон ӕмӕ экономикон домӕнтӕ ӕмӕ паддзахӕдты хсӕн ахастдзинӕдтӕ арӕзт цӕуынц ног хуызы. Дӕсгай азты дӕргъы ӕркаст цы фарстатӕм нӕ уыд, уыдон абон ногӕй сты ахсджиаг. На сегодняшней конференции участники обсудят роль религиозных организаций, значимости государственного религиозного взаимодействия в недопустимости эскалации кризиса между косовскими албанцами и сербами. Недопустимо деструктивное использование религиозного и национального факторов в достижении геополитических интересов Запада. Нельзя допустить использование мирного населения региона как очередного инструмента борьбы против Российской Федерации. Россия сегодня отстаивает мир не только на Донбассе. Нынешние процессы скажутся на всей геополитической ситуации, коснутся каждого европейского народа. Видеобастдзинады руаджы конференцийы раныхас кодта пысылмон ӕхсӕнадты ӕппӕтдунеон советы сӕрдар Али Рашид Аль-Нуайми. Уымӕй уӕлдай ӕппӕтадӕмон пысылмон лигӕйы генералон секретарь Мухаммед бен Абделькарим Аль-Иса, Сербийы пысылмӕтты монон управленийы муфтий Мустафа Юсуф Спахич, Уӕрӕсейы пысылмӕтты централон монон управленийы сӕрдар Талгат Таджудин, Цӕгат Кавказы пысылмӕтты координацион центры сӕрдар Исмаил Бердиев, бӕстӕйы субъектты муфтитӕ, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, стӕй федералон ӕмӕ регионалон ӕххӕстгӕнӕг хицауады кусджытӕ. Дарддӕр фӕнд кӕнынц, Балканты цы быцӕу ис, уый аиуварс кӕнынӕн хъӕппӕристыл ӕрдзурын ӕмӕ ахӕм ныхмӕлӕуд дунейы иннӕ регионты ма руадзыны мадзӕлттыл. Все были едины в том, что воевать нельзя. Тем более нельзя использовать религию как оружие для разъединения народов. Ислам, православие, иудейская религия, любая религия в своей основе содержит мир. И религия служит только для успокоения души, для сближения народов, для блага этой цивилизации. Афӕдзы райдианӕй республикӕйы ӕрцыд 365 фӕндаггон фыдбылызы. Фӕмард дзы 43 адӕймаджы, 521 та фесты алыхуызон цӕфтӕ. Фӕндаггон уавӕрыл ныхас цыд республикон къамисы ӕмбырды, амыдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбег. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ уыцы фӕндаггон фыдбылызтӕй 52 сты сывӕллӕтты архайдимӕ. Уӕвгӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фаронимӕ абаргӕйӕ къаддӕр у, фӕлӕ сӕ фӕстиуджытӕ та сты уӕззаудӕр. Томайты Ирбег ӕмбырды архайджыты ргом аздӕхта профилактикон мадзӕлттӕ кӕныны куыстмӕ. Уыимӕ ма ахуыр азы райдиан та фарста у уӕлдай ахсджиаг. Уӕрӕсейы фӕндӕгты ӕдасдзинады стратегийы программӕ 2024 азы онг республикӕйы куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый тыххӕй радзырдта профилон инспекцийы хицау Моурауты Таймураз. Куыд загъта, афтӕмӕй федералон проекты сӕйраг хӕс у шофырты профессионалон цӕттӕдзинадмӕ фылдӕр домӕнтӕ хӕссын. Уыимӕ фӕндаггон фӕтк халын ма уадзын, стӕй фӕндаггон фыдбылызты архайджытӕн ӕвӕстиаты ӕххуыс кӕныны мадзӕлттӕм ӕргом здахын. Фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон автоинспекцийы хицау Моргуаты Таймураз ма куыд загъта, афтӕмӕй ног ахуыры азы райдианмӕ ахуырадон уагдӕтты цур сбӕрӕг кодтой фӕндӕгты уавӕр. Рабӕрӕг дзы кодтой 230 аиппы, уыдонӕй ныридӕгӕн иуварсгонд ӕрцыд 145. Дӕсӕм сентябры Цӕгат Ирыстоны дӕрддзӕф хъӕуты схъӕлӕс кӕнынӕн уыдзӕн уӕлӕмхасӕн фадӕттӕ. Сӕрмагонд хайӕдтӕ кӕм нӕ байгом ӕмӕ транспортон бастдзинадимӕ зындзинӕдтӕ цы цӕрӕнбынӕтты ис, уырдӕм ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ цӕудзысты сӕхӕдӕг. Ныхас цӕуы Алагиры, Ӕрӕфы, горӕтгӕрон районты хъӕутыл ӕдӕппӕтӕй фынддӕсӕй фылдӕр. Афтӕмӕй схъӕлӕс кӕныны фадат фӕзындзӕн ноджыдӕр 769 адӕймагӕн. Сӕрды райдиан Уӕрӕсейы йӕ куыст райдыдта проект «Университетские смены», зӕгъгӕ. Бӕстӕйы раззагдӕр университетты бындурыл Донбассы скъоладзаутӕн сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. 10 боны дӕргъы ахуырадон сменӕ уыд хӕххон-металлургон институты дӕр. Скъоладзаутӕ базыдтой, институты цы дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнынц, уый, бацархайдтой практикон ахуырты дӕр, бакуыстой сын культурон программӕйыл дӕр, равдыстой нӕ республикӕйы зынгӕ бынӕттӕ. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Ӕнӕ ацы кусӕнгӕрзтӕй иунӕг егъау арӕзтад дӕр нӕ сырӕздзӕн. Геодезисты дӕсныйад хуымӕтӕг нӕу, йӕ фӕрцы ис зӕххы хай арӕзтадон куыстытӕм бацӕттӕ кӕнӕн, равзарӕн бӕстыхай кӕм ӕрбынӕттон уыдзӕн ӕмӕ ӕндӕртӕ. Скъоладзаутӕ лӕмбынӕг хъусынц. Уӕдӕ ам та аивад уӕлдай ирдӕй зыны. Хуымӕтӕг гӕххӕттыл егъау сныв скӕнын кӕд цымыдисаг, уӕддӕр ӕнцон хъуыддаг нӕу. Ацы аивадон фӕзынд хонынц квиллинг. Сывӕллӕттӕм уый уӕлдай цымыдисаг фӕкаст. Было очень интересно. Мы занимались здесь квиллингом, провода рассматривали, слушали лекции, учились, как оказывать первую помощь. Это было очень интересно и познавательно. Уый хӕххон-металлургон институты цы программӕтӕ бацӕттӕ кодтой, уымӕн у йӕ кӕцыдӕр хай. Ныридӕгӕн скъоладзауты суазӕг кодтой ахуыргӕнӕндоны кафедрӕтӕ. Афтӕмӕй 10 бонмӕ скъоладзаутӕ базонгӕ сты нӕ республикӕйы культурӕ ӕмӕ зынгӕ бынӕттимӕ. Бабӕрӕг кодтой мидхъуыддӕгты министрады музей ӕмӕ планетарий. Ну, по моим наблюдениям, конечно, они очень довольны. И даже часто обсуждают то, что услышали, то, что увидели, и обмениваются мнениями, и каждый вечер звонят своим родителям. и рассказывают о том, что они сегодня нового узнали. Ӕппӕтуӕрӕсеон проект «Университетские смены» йӕ куыст райдыдта сӕрды райдиан. Донбассӕй сывӕллӕттӕн дзы Уӕрӕсейы раззагдӕр университетты бындурыл бакуыстой ахуырадон программӕтыл. Для СКГМ первая подобная смена, это было, значит, в рамках программы Министерства науки и высшего образования совместно с Министерством просвещения. Ну, это такой первый опыт как для отправляющей стороны Луганской области, так и для нас, как принимающей стороны непосредственно СКГМ и ГТУ. Для них организовано и проживание на территории университета. Территория закрыта, поэтому они сами по себе здесь. Для них организовано трехразовое питание, их обслуживает наш медицинский профилакторий. Рядом с ними всегда волонтеры из состава студенческого коллектива, рядом с ними всегда закрепленные преподаватели. Дарддӕр скъоладзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фембӕлдтытӕ студентон ирвӕзынгӕнӕн корпусимӕ ӕмӕ куыстуат Баспикимӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Отараты Зоя, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта арт-объекты презентаци сӕрмагонд проект «Гений места Владикавказ Москвайы фӕлгӕты. Архайынц дзы горӕты хорзырдӕм ивддзинӕдты хъуыдытӕ кӕмӕ ис, уыцы фӕсивӕд. Дыууӕ мӕймӕ ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ бацӕттӕ кодтой 10 проекты, фото ӕмӕ видеоинсталляцитӕ, арт-объекттӕ, перформанстӕ. Сты Дзӕуджыхъӕу алы рӕтты фӕсивӕдмӕ фӕкастысты Мӕскуы, Екатеринбург ӕмӕ Пермӕй нывгӕнджытӕ. Проект «Гений места» хӕстгонд цӕуы культурӕйӕн ӕххуысы фонд «Аланика» ӕмӕ президентты гранты фонды, стӕй Пушкины номыл аивӕдты музейы Цӕгат Кавказы филиалы хъӕппӕрисӕй. Мы очень много работали, развивали тему, и я начала разрабатывать тему местных особенностей архитектуры. Потом начала искать какие-то фишки, которые объединяют, и поняла, что это заборы, собственно, забор почему, и пристройки. Вообще тема пристроек очень остро стоит у нас в городе, и я пошла и просто фоткала пристройки, потом я их попробовала обвести, и получилось что-то типа иероглифов и языка людей. Вот. Это вообще работа про личные границы человека, как он их отстаивает. Цель этого проекта, цель работы с подростками, конечно же, это рассказать им о том, как можно исследовать городскую среду, какие культурные смыслы найти и исследовать в среде городской, в которой они живут. Ног хъайтартӕ фӕзынд сӕрмагонд къулыл арт-проект «Стена личностей» фӕлгӕты. Мадзал ӕххӕст кӕнынц нывкӕнынады хуызтӕй иу граффитийӕ пайдагӕнгӕйӕ. Къулыл фӕрсӕй-фӕрстӕм зынгонд адӕмы фӕлгонцтӕ Бетховен, Абайты Васо, Брюс Ли ӕмӕ ма ӕндӕртӕ. Ацы хъуыды Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Хадыхъаты Зауырбег ӕххӕст кӕны гранты ӕххуысӕй. Фарон проекты фӕлгӕты сарӕзта 12 фӕлгонцы, ацы аз та ма сӕм бафтдзӕн дыууын. Се хсӕн Дудараты Вероникӕйы ӕмӕ Кочысаты Розӕйы фӕлгонцтӕ дӕр. Проект ӕххӕст кӕнынц августы райдианӕй фӕуындвӕнд кӕнынц 15 сентябры. Проект аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъуыддаг республикӕйы цӕрджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Бацархайынмӕ дзы ӕрбацӕуынц алы районы районты минӕвӕрттӕ, ацы аз та ма дзы бацархайдтой Донбассы цӕрджытӕ дӕр. Детям очень нравится. Это не первая группа, которая участвует. Они очень довольны, много впечатлений, много эмоций после того, как они нарисовали, когда узнают, кого они рисуют, о ком это все, всякие цитаты. Это все благодаря вот организаторам, Зауру. Нам нравится. Вот мы меняем состав, некоторые приезжают часто. Вот у нас есть дети, которые каждый раз приезжали, им нравится, они участвуют. Мы сегодня рисуем Сталина. Нам очень нравится. Из новых мы узнали первых писателей осетинского языка. Сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн лагерь Стъалы-йы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сӕрдыгон фӕлтӕр к родным истокам, зӕгъгӕ. Уый фӕдыл сабитӕ сӕ хъомылгӕнджытимӕ бацӕттӕ кодтой концерт. Ӕмдзӕвгӕтӕ иронау, зарджытӕ ӕмӕ национ кӕфтытӕ цагътой ирон музыкалон инструменттыл. Сывӕллӕттӕ радзырдтой кӕхцы бӕрӕгбоны тыххӕй. К родным истокам программӕйыл бакуыстой националон политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады. 8 боны дӕргъы сабитӕн арӕзтой алыхуызон дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ. Ӕддагон бастдзинӕдты фӕдыл министрад тынг ахсджиагӕй кусы, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр скъоладзаутӕ зоной се взаг, ӕмбарой ирон ӕгъдау ӕмӕ ӕмбарой, цы у хорз ӕмӕ цы у худинаг, еуыл. Арфӕ кӕнӕм хистӕр фӕлтӕрӕн, арфӕ кӕнӕм ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ ахсджиагӕй бакуыстой, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зоной се взаг, се гъдау. Сапицкая будкӕйӕ ацыд зиу къуыри дӕргъы бархионтӕ, бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ ма суанг Донецкы областӕй спортсментӕ фӕзуат бронӕй ссыгъдӕг кодтой ӕдӕппӕтӕй 70 адӕймаджы. Аластой къалиутӕ, хъӕбӕр хауӕццӕгтӕ, зӕронд фӕлдӕхт бӕлӕстӕ. Уымӕн сӕ бахъуыд КАМАЗ-ы 15 рейсы. Фидӕны фӕнд кӕнынц бынат саив кӕнын, ӕрвылазон зиу ацыд ныр дӕсӕм хатт. Кӕцы ӕрдз чи у, уый нын нӕ хистӕртӕ ныууагътой. Ӕмӕ мах нӕ кӕстӕртӕн куы ницы ныууадзӕм, уӕд райсом бон нӕ кӕстӕртӕ куыд уыдзысты мӕ цы уыдзысты, ай та у уды фарн бахъахъхъӕны хъару раттыны тыххӕй, уый тыххӕй ӕмӕ ӕрдз бахъахъхъӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ӕмӕ йӕ мах куы нӕ бахъахъхъӕнӕм, уӕд уый фӕстӕ уыдзӕни зын. Ӕмӕ алы бон дӕр гол архайӕм, цӕмӕй йӕ барӕсугъд кӕнӕм, ӕмӕ дзы ног бӕлӕстӕ ныссадздзыстӕм. Уыдзӕни тынг рӕсугъд, аив. Ирыхъӕуы цӕрджытӕ сбӕрӕг кодтой Хуыцауы дзуары бон. Ацы бон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сфыцынц бӕгӕны, скӕнынц ӕртӕ кӕрдзыны. Дзуары бынмӕ ӕрбахӕссынц адджинӕгтӕ дӕр. Адӕм дуне сфӕлдисӕгӕй фӕкурынц зӕххон хӕрзтӕ, ӕнӕниздзинад ӕмӕ сабыр цард. Раздӕр бӕрӕгбон ахсджиаг уыд ӕрмӕст Ирыхъӕуы цӕрджытӕн. Ныр дзуары бынмӕ бакувынмӕ ӕрбацӕуынц Ирыстоны алы къуымтӕй. Уый ма канд нӕ республикӕйӕ нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейӕ дӕр. Тыхджын дзуар у, ӕртӕ дзуары дзы ис, Хуыцауы дзуар, Уастырджи дзуар ӕмӕ Ног дзуар ӕмӕ алкӕмӕн дӕр Хуыцау фехъусӕд ӕмӕ хорздзинӕдтӕ цӕмӕй адӕммӕ цӕуой, уымӕй курӕм. Ирыстон мидӕг нӕ, фӕлӕ бӕстӕ цӕмӕй сабыр уа, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзийы бамбарой, уымӕй курӕм. Хуыцау, табу дӕхицӕн, мӕнӕ тыхджын дзуар у ӕмӕ алкӕмӕн дӕр хызгӕнӕг уӕд. Тӕккӕ уже хонынц Ирыхъӕуы дзуар нӕ, фӕлӕ горӕты дзуар, уый цӕг у. Горӕты ардыгӕй рацыди ӕмӕ горӕт табуафси ӕрбацӕут, бынӕттӕ рӕсугъд, сыгъдӕг бынӕттӕ ӕмӕ кувут, кувут. Йӕ 100 азы юбилейыл сӕмбӕлд Ирыстоны кадджындӕр хъӕутӕй иу Фарныхъӕу. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты сыхаг хъӕуты цӕрджытӕ. Бӕрӕгбон саив кодтой концерт, кӕфтытӕ ӕмӕ рӕсугъд фынгӕй. Уымӕй уӕлдай парашюттӕ ӕмӕ авиашоу. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр уыд бӕрӕгбоны Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Уарзон хъӕуы кадӕн зарджытӕ, ирон кӕфтытӕ, бӕркадджын фынгтӕ. Фарны хъӕу йе нусон юбилейыл сӕмбӕлд хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй. Бӕрӕгбоныл хистӕрӕй-кӕстӕрӕй иууылдӕр зӕрдиагӕй бацин кодтой. Фарны хъӕуӕн у йе нусон бон. 100 азы ныл сыххӕст и. Ам куы рынцадыстӕм Одерынмӕ, ӕмӕ Фарны хъӕу ам куы рынцад, уӕд ӕй абоны бонмӕ у уӕздан хъӕу, ӕгъдауджын хъӕу, кадджын хъӕу. Тынг рӕсугъд рауади. Уӕдӕ нӕм уазджытӕ дӕр ӕрбацыди, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд нӕ уазджытӕн дӕр лӕггад скодтой. Ӕмӕ афтӕ кӕддӕриддӕр куыд уой нӕ бӕрӕгбӕттӕ. Фарныхъӕуы цӕрджытӕ фыдӕй-фыртмӕ сты ӕгъдауыл хӕст. Кӕстӕр фӕсивӕд фынджы уӕлхъус нӕ бадынц, фӕлӕ зарынц ӕмӕ кафынц хъазты. Хистӕртӕ минас кӕнынц. Уарзон хъӕубӕстӕн курынц фарн ӕмӕ амонд. Ӕртӕ-фондз гаджидауы зылд куы фӕвӕййынц, уӕд та лӕгты дзуары зарӕг бакӕнынц. Уӕдӕ ирон эстрадӕйы артисттӕ дӕр сӕ хъӕлӕстӕй Фарныхъӕуы бӕрӕгбон барӕсугъд кодтой, ӕмӕ цалынмӕ фӕзыл хъазт ӕмӕ къухӕмдзӕгъд уыд, уӕдмӕ гыццыл дарддӕр фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад бӕхыл бадынӕй фӕлвӕрдтой. Барджытӕй уӕлдай ма хӕдтӕхӕгыл бадджытӕ дӕр равдыстой, уӕлдӕфы куыд арӕхсынц, уый. Бӕрӕгбоны мадзал срӕсугъд кодта авиашоу. Ахӕм хуызы ссардтой Дауыраты Элитӕйы ном. Йӕ фӕрцы ирон чызджы хъӕбатырдзинад дардыл айхъуыст. Хъӕуы йӕ номыл ис аллея ӕмӕ цыртдзӕвӕн. Ирыстоны фыццаг чызгтӕхӕг фарныхъӕуккаг уыд. Хъӕуы цӕрджытӕ федтой парашюттимӕ равдыст дӕр, сабиты цинӕн кӕрон нӕ уыд. Хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ Фарны хъӕуыл ацы ном ӕнӕнхъӕлӕджы сывӕрдтой. Йӕ фыццаг цӕрджытӕ зӕгъынц, куывд скодтой. Хӕдзары къӕсӕрыл уазӕг бахизгӕйӕ Фарн ацы бынаты зӕгъгӕ сдзырдта. Афтӕмӕй хъӕуыл ацы ном баззад. Ныр 100 азы дӕргъы Фарныхъӕу зындгонд у хъӕлдзӕг, хӕрзӕгъдау ӕмӕ цыргъзонд адӕмӕй. Фарныхъӕу ӕз мӕхиуӕттӕн афтӕ фӕзӕгъын, Фарныхъӕу зӕгъын иннӕ хъӕуты астӕу йе гъдау, йӕ фарнӕй бӕрӕггонд вӕййы. Мӕхӕдӕг хуымӕллӕгаг чызг дӕн. Мӕ хуымӕллӕджы бирӕ уарзын, фӕлӕ уӕддӕр лӕг кӕм фӕцӕры, уый хъуамӕ уарза. Афтӕтӕ дӕр ма сын фӕдзурын, это цветущий город фарн. Афтӕ хистӕрты фарн, уарзондзинад, фӕлтӕрддзинад фестынц суадӕттӕ ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕ дойныйӕн нуазынц. Уый фӕрцы фарны хъӕу ныфсджын ӕмӕ тыхджын у йӕ хорз кӕстӕртӕй. Нӕ хъӕуы ӕртӕккӕ ис домбай фӕсивӕд, алцӕмӕй дӕр сӕрӕн сты, спортӕй архайынмӕ дӕр зал скодтой нӕхӕдӕг лӕппутӕ, архайынц. Уӕлахиз лӕппутӕ сты, кӕддӕриддӕр кӕрӕдзи уӕлхъус ӕрбалӕууынц. Зын уа, цин уа, ау, уӕлахиз лӕппутӕ нӕм ахӕм домбай лӕппутӕ нӕм ис. Хъӕу у сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст, йӕ цӕрджытӕ та хӕлар ӕмӕ цӕстуарзон. Тынг рӕсугъд бӕрӕгбон у абоны бон ӕмӕ уыцы бӕрӕгбон иннӕ нустӕ ноджы домбайдӕрӕй фӕлтӕртӕ куыд скӕной, уый сын арфӕ кӕнын, рӕсугъдӕй рӕсугъдмӕ дӕр сын куыд скӕла бӕрӕгбон. Абоны бон тынг рӕсугъд бӕрӕгбон у. Нӕ зӕрды ма бирӕ рӕсугъд хъуыддӕгтӕ саразӕн ис. Сывӕллӕттӕ ног рӕвдауӕндон, фӕсивӕдӕн нӕ зӕрды ис скӕнӕн спортивон галуан, уынгтӕм базилын дарддӕр нӕ зӕрды ис рухсытӕ скӕнын. Бирӕ рӕсугъд плӕнттӕй нӕ зӕрды мӕнӕн сӕ Хуыцау нӕ къух рӕсугъдӕй бафтын кӕнӕд. Мӕ уарзон мӕ райгуырӕн хъӕубӕстӕн та арфӕ кӕнӕн, рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр кӕнӕд Фарныхъӕу. Афтӕмӕй хӕлар ӕмӕ уарзонӕй сӕмбӕлдысты Фарныхъӕуы цӕрджытӕ се нусон юбилейыл. Мах зӕрдӕ та сын зӕгъы, цӕмӕй ма бирӕ азты ӕнӕниз ӕмӕ амондджынӕй цӕрой, сӕ сыгъдӕг ӕнкъарӕнтӕ та фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.